АллахӀ Дала боху: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Вай кхоалгӀа тавхьид, иза дуьйцуш ду тавхьидул-Ӏибада. Аьлча АллахӀан Ӏибадат дар. Аьлча АллахӀ цхьаъ вар Ӏибадатан тӀехь. Дехар тӀехь, кхайкхар тӀехь, тӀетовжар тӀехь, дуй баар тӀехь, хьукам леладар тӀехь, иштта кхидӀа а. Аьлча мел долу хӀума Ӏибадат а, ша долу хӀума АллахӀан дуьхьа, АллахӀ Дала бохучу кепара а хила дезаш ду. Цуьнан омраш кхочушдеш, цуьнан фарзаш кхочушдеш. Цо аьлларг иза Ӏибадат ду, хӀара де аьлла долу. Цо ма де аьлларг и дан мегаш дац. Нагахь санна цо ма де аьлларг ахь кхечунна ахь дахь а, хьо хьайн лааман Ӏибадат деш верг хуьлу. Масала, АллахӀ Дала боху: «أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا». Хьуна гиний боху АллахӀ Дала шен лаамах Деле лаьцна лелаш верг. Хьоьга и нислур вара боху Дала. Хьо цунна тӀехь векал ву вац хьоьга и нислур. И шен лаамах Деле лаьцна лелаш боху Дала. Аьлча нагахь санна Дала цхьана хӀума ма де боху, амма цуьнан лааман и хӀума дан лиъна цо дар, и шен лаам Дела лацар ду цо. Амма цуьнан дегӀан цхьа хӀума дан лаьа, амма Дала хьарам дина ду и хӀума. Цо и ца дар, шен АллахӀан Ӏибадат до цо, лаамах Дела ца лоцу цо. Цундела и чӀогӀа коьрта хӀума ду. Цу кепара АллахӀ Дала ма де аьлла долу хӀума ца дар АллахӀан Ӏибадат дар ду, АллахӀ Дала де аьлла долу хӀума дар иза АллахӀан Ӏибадат дар ду. Амма АллахӀа де аьлла долу хӀума ца дар иза АллахӀан Ӏибадат ца дар ду, АллахӀ Дала ма де аьлла долу хӀума дар иза АллахӀан Ӏибадат ца дар ду, лааман Ӏибадат дар ду. Цундела боху Дала: «أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون», я хьуна моьтту дукхаберш царах хезаш бу бакъдерг, ойла еш бу бакъдолчуьнца. «إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا». Муххале а уьш бан ма бу хьайбанаш санна, я кхин оьшуш а. Хьайбанна-м шена хӀун оьшу хаьа, шен некъа дӀасадаха а хаьа. Амма адаманна ца хаьа иза, аьлча и лааман тӀехӀоьттина волчунна. Цу кепара АллахӀ цхьаъ ван везаш ву стага ша дечу Ӏибадатах. Иза ца довзар бахьана долуша довлуш ду нахегахь ширкаш дуккха а. Адаман чудиллина ду цо ницкъ Деле дехчахьана волуш хилар. Я АллахӀ, суна ло ахь аьлла. Масала, «قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى», боху Дала. Ахь олийла я АллахӀ аьлла, я ахь олийла я Ар-Рахьман аьлла. Я муьлхха кхин цӀе йоккхийла, я Къуддус, я Салам, я Ӏазиз, я Джаббар аьлла. Ахь шен муьлхха цӀе яьккхичи, шен хаза цӀераш ю хьуна, боху Дала. Аьлча, шен муьлхха цӀе яьккхина, шега деха, иза Ӏибадат ду. Цу кепара ахь я АллахӀ, суна хӀара ло аьлла хьо кхайкхаш хилар, хьо АллахӀан Ӏибадат деш ву. Иза АллахӀан Ӏибадат дар ду. Ламаз санна, марха санна, закат санна, хьаьжцӀа вахар санна, Делан некъа тӀе къахьегар санна, ахь АллахӀе кхайкхар иза Ӏибадат ду. «الدعاء هو العبادة», кхечанхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара. Цо хӀун гойту аьлча, тӀаккха АллахӀе ца кхойкхуш кхечуьнга кхайкхар, иза кхечун Ӏибадат дар ду. Иза АллахӀ Дала ловр дац. ХӀунда аьлча вай дуьххьара элира: «إن الله واحد في حقه». АллахӀ цхьаъ ву шен хьокъехь. Аьлча цуьнца кхин цхьа а вац хьокъехь. АллахӀе кхайкха мегаш, делахь доцучуьнга кхайкха мегаш. АллахӀан хьукам лело мегаш, юха доцучун хьукам лело мегаш. АллахӀан тӀетовжа мегаш, делахь доцучун тӀетовжа мегаш. АллахӀа хӀума хьанал до, хьарам до, делахь доцучун ю и бакъо. ХӀума хьанал дан, хьарам дан, иштта дац иза. ХӀунда аьлча: «إن الله واحد في حقه», АллахӀ цхьаъ ву шен хьокъехь. Цо хӀун гойту? Кхайкхар, дехар, тӀетовжар, дуй баар АллахӀаца бен, АллахӀе бен хила йиш ца хилар, хьанал дар, хьарам дар АллахӀан бен бакъо ца хилар. Ахь тӀелоцу иза. АллахӀа-м и луш яц цхьаллиг царна, делахь ахь тӀелаца дезаш ду иза. Иштта ду и аьлла. ХӀума хьарам ду, хьанал ду хаа лаьй, хьожа хьо АллахӀ Дала хӀун боху. Цуьнан пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун боху. Цо, я цо магадой, мегаш ду, ца магадой, мегаш дац иза. И ду иза. АллахӀ Дала магийнарг мегаш ду аьлла тӀелацар, мегаш доцург мегаш дац аьлла тӀелацар, иза АллахӀан Ӏибадат дар ду. «ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت», боху цундела АллахӀ Дала сурат Нахьли чохь. Ша ваийтира хӀора умматан пайхамар, хӀора юьртан, хӀора гӀалан, хӀора умматан, хӀора къоман. Ӏалашо хӀун яра? ХӀунда ваийтина ша? «أن اعبدوا الله», цара дӀаала шайн къоманна, шайн умматан, юьртан, гӀалан, махкан, АллахӀан цхьаьна Ӏибадат делаш. Аьлча нийса цхьаьна АллахӀе бен ма кхайкхалаш, нийса цхьаьна АллахӀан бен тӀе ма товжалаш, нийса цхьаьна АллахӀаца бен дуй ма баалаш, нийса цхьаьна АллахӀан бен хьукам ма леладелаш, нийса АллахӀа хьанал динарг бен хьанал дац шуна, АллахӀа хьарам динарг бен хьарам дац шуна, и шадерриге АллахӀан хьакъ ду шуна, кхеттий шу аьлла, и хьехам беш баьхкина бу хӀора пайхамарш. Церан Ӏалашо и хилла ю. «واجتنبوا الطاغوت», тӀагӀутах дӀахадалаш. И хӀун ду? АллахӀ воцчунна кхечуьнга кхайкхар тӀагӀут ду. АллахӀ воцчунна кхечунна тӀетовжар тӀагӀут ду. АллахӀ воцчунна кхечуьнга дехар тӀагӀут ду. АллахӀ воцчунна кхечуьнна хьукам леладар тӀагӀут ду. Аьлча тӀехвалар, дозанах тӀехвалар. Цундела тӀаккха стага бусалба хила цунна ши хӀума дезаш ду. АллахӀан Ӏибадат до цо, тӀагӀутах дӀа а хеда иза. Цундела ла илахӀа иллаллахӀ дуьххьара вай дӀадуьйлалуш, цуьнан маьӀна тӀаккха муха дара, дуьххьара тӀагӀутах дӀа а хеда хьо, массо а цхьа а хӀума дац олу, цхьа а хӀума тӀе а ца лоцу олу, цхьа а Дела вац, цхьа а хьукам дац олу, дӀавоьду, иллаллахӀ, АллахӀ воцург, иллаллахӀ, цуьнан шарӀ доцург, аьлча АллахӀигара хьан мел догӀуш дерг тӀе а лоцахь, цунна мукӀалло а до ахь, цунна къере а хуьлу хьо. КхидӀа долу массо а хӀуманах дӀахедаш ву. Аьлча, цхьаьллиг царна бакъо яц, хӀума хьанал дан я хьарам дан олахь. Ла илахӀа иллаллахӀ, цхьа АллахӀан бен. Цхьаьллиг цхьа хьукам дац, цхьа шарӀ дац олахь. ИллаллахӀ, АллахӀан хьукам, цуьнан шарӀ бен. Иштта кхидӀа а. Иштта ла илахӀа, цхьаьллиг цхьа Дела вац, ас шега кхойкхур долуш, тӀетовжур волуш, дуй буур болуш, иллаллахӀ, АллахӀ воцург. Аьлча и Ӏибадат АллахӀан дийр ду аьлла тӀелоцахь. И ду иза тавхьидул Ӏибада, АллахӀ цхьаъ вар, хьайн дагца, хьайн кхетамца, хьайн маттаца АллахӀе бен и болх дӀалур бацахь. АллахӀегара хьан догӀуш дерг бен лела дийр дац ахь аьлла тӀелоцахь. Цундела АллахӀ Дала боху, цхьаьллиг цхьа пайхамар ша ваийтина ма вац, церан Ӏалашо хилла бен, нахе олуш, уммате: «أن اعبدوا الله», хӀай нах, аша Ӏибадат дойла АллахӀан нийса цхьанна, «واجتنبوا الطاغوت», дӀахадийла шу тӀех долчу хӀуманах. ТӀагӀут уггар доккханиг иза кхечу жайнашкахь Ӏеламнаха ма-дийццара, уггар дуккха ду тӀагӀуташ, царах цхьаъ иблис ду. Уггар доккха тӀагӀут. Иштта керстанех паччахьой бу, керстанех юкъадогӀуш долу хьукмаш а ду. ХӀара хьанал дай, хӀара хьарам дай, хӀара иштта дай, хӀара вуьшта дай бохуш. ХӀора дийнахь и зорбаш детташ. Уьш шадерриге тӀагӀут ду аьлча, бусалба стагара лело йиш йоцуш, харжа йиш йоцуш, лардан йиш йоцуш, дӀахӀитта йиш йоцуш. Цу кепара тӀагӀут лелош верг, и дӀахӀоттош верг, цу тӀехь къахьоьгуш верг, иза керстаналла ду. ТӀагӀут дӀататта деза, шен ницкъ ма-ббу. Охьа-атта деза, шен ницкъ ма-ббу. Эшо деза, шен ницкъ ма-ббу, амма цунна тӀеваха йиш йолуш вац цхьа а. И ца деза деза. Цундела ма боху Дала: «واجتنبوا الطاغوت», тӀагӀутах лардала. Аьлча тӀагӀутах ларвала веза хьо. Лело муххале а йиш яц хьан, тӀеваха муххале а йиш яц хьан, дӀахӀотто муххале а йиш яц хьан. Ӏалашдан муххале а йиш яц хьан, болх цунна муххале а бан йиш яц хьан. Генавала веза хьо цунна. И эша а деш, и охьа а таӀош. Хьо цунна гена вуьш тӀагӀутан кхин цхьа хӀума ду, и даиман тӀаьхьа уьдуш ду. Иблис даиман тӀаьхьа уьдуш ду. И эшо дезахь. И эшо дезахь хьайн ийманца. Иштта керста нах, тӀагӀуташ тӀаьхьа уьдуш бу хьуна. Уьш эшо безахь, юха а дуьххьара хьайн ийманца, хьайн кхетамца, хьайн кечам барца, массо а агӀор а. Хьо дӀа мел идарх, и шадолу тӀагӀут тӀаьхьа уьдуш ду хьуна, цхьаьллиг цкъа хьо цара паргӀат вуьтуш вац. Я иблисо, я керстанех паччахьоша, я цхьаьллиг цхьана хьукмо, хьо мичча вахча таханлерчу дийнахь, хьо мичча вахча таханлерчу дийнахь, хьо дӀакхаьчча тӀагӀут ду. И ша болу бехк хьенан бу бусалбанех? Дала боху: «أن اعبدوا الله», шена Ӏибадат де, «واجتنبوا الطاغوت», тӀагӀутах дӀа а хада. Амма бусалба нах дӀахедаш бац, муххале и тӀагӀут цара хоржу, и тӀагӀут цара дӀахӀоттадо, и тӀагӀут цара Ӏалашдо, цу тӀагӀутех цара болх бо, иштта и мара а доьллина, дохадала хӀоъ санна, и лардеш лелаш бу уьш. Аьлча АллахӀ Дала деш долу омра кхочушдеш бац уьш. Цундела шайх доьду царна и тӀагӀут. Ткъа Дала Ӏалашо хӀора пайхамар яийтина йолу, иштта вай пайхамарна а, Ӏалайхиссалату вассалам, церан Ӏалашо хӀун хилла? АллахӀан Ӏибадат де, тӀагӀутах дӀахада. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, динарг хӀун ду? ТӀагӀут цо дӀадаьккхина. Маккахь церан мел гулдина долу тӀагӀут цо дӀадаьккхина. Мадинатехь мел хилла долу тӀагӀут цо дӀадаьккхина. Шайн шахьаршкахь мел хилла долу тӀагӀут цо дӀадаьккхина. Шен ницкъ ма бу. Юха цуьнан сахьабаша, радияллаху Ӏанхум, и тӀагӀут дӀадаьккхина. Аьлча, АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат деш долу массо а хӀума цара дӀахьаькхна. Церан Ӏалашо и хилла ю. ЦӀуй. Эцу кепара шайн луург хьанал деш, шайн луург хьарам деш лелла уьш цигахь. Масала, эмкал. ХӀокхунна зудчунна тӀе хаа мегар дац, хӀокхунна шура зудчунна хьарам яй. Ткъа АллахӀан бен бакъо яц хӀума хьарам дан, хьанал дан, вай ма-ицца ма-аллара. И шура АллахӀ Дала хьанал йина ю зудчунна, стаганна, жимачунна, воккхачунна, бусалбанна, керстанна хьанал йина ю. Амма царах хӀокхуьнниг мегар дац зударшна мала. ХӀан, хӀокхунна тӀе хаа мегар дац зударшна. ХӀара цхьаллиг цхьаьна яц, дӀахеца еза аьлла, иштта хьукмаш деш хилла цара. Дала и хьукмаш мичара девлла шуна боху цундела. Аьлча шен бен бакъо яц хӀума хьанал дан, хӀума хьарам дан. Цундела вай Ӏалама дийццара хӀума хьанал дар, хьарам дар шегара, иза ша Дела ву алар ду. Цо маттаца хьан ца алахь а, амма ас хӀара шуна магийна шуна бохуш вуй цхьаъ, я ас хӀара мегаш дац бохуш вуй цхьаъ шегара. Эцу стага кхечу маттахь цо аьлча, со Дела ву шуна боху ду иза. Цхьаболу наха ша Дела ву иштта ма-дарра хьан олу. Масала, ФирӀавнас: «Ана раббукумул аӀла», ша шу воккхаволу Дела ву аьлла цо. Кхечара маттаца иштта хьан ца олу, амма шен Ӏамалца гойту. ХӀара мегаш ду шуна, хӀара мегаш дац шуна бохуш. Аьлча Дала мегаш динарг хьарам до цара, Дала хьарам динарг хьанал до цара. Эцу кеппара къаьркъа мегаш ду. Эцу кеппара зина мегаш ду, шиъ а реза хилчхьана. Аьлча АллахӀан шаьш делой бу боху цара. Маттаца хьан ца бахахь, шайн Ӏамалца гойтуш ду цара. Аьлча и тӀагӀут ду. Цу кепара башхо яц АллахӀ Дала хьарам динарг мел жима хӀума далахь, мел жима хӀума далахь, и хӀума дацара Ӏаддита йиш йолуш дац. АллахӀ Дала хьарам динарг мел жима хӀума далахь, и цо хьанал динехь, я цо хьанал динарг мел жима хӀума далахь, и цо хьарам динехь, эцу стаго ша Дела ву боху. Иза тӀагӀут ду. Цундела цунна дуьхьал хила веза шу бусалба стаг, цунна гена а волуш. «Ва ма умиру илла лиябудуллаха мухлисина лахуддин», боху Дала. Омра дина ма дацара цхьаллиг цхьанна, цара Ӏибадат даре бен, шайн Дална доггах а деш, цуьнан динехь а деш. Цу кепара Ӏибадатан шиъ бехкам бу. Делан дуьхьа хила деза, Дала бохучу кепара хила деза. Аьлча АллахӀан цӀа далахь а, ша верге Ӏибадат дан дезаш ву, джинаш а, адамаш а. Амма и Ӏибадат дарх тоьуш дац, цо бохучу кепара а, цуьнан дуьхьа а дан дезаш ду. Цо бохучу кепара долуш цуьнан дуьхьа дацахь а къобал дац иза, я цуьнан дуьхьа долуш цо бохучу кепара дацахь а дан хӀума дац, бала пайда бац. Цундела ду: «Ва къадимна ила ма Ӏамилу мин Ӏамалин фаджаӀалнаху хабаан мансура». Эхарт дийнахь бохур бу, масала, яккхий Ӏамалш йолуш нах, амма ша уьш мохо дӀасакхоьссина йолчу чан санна дӀасакхоьссур ю церан Ӏамалш. ХӀунда? Ширк деш хилла уьш. Аьлча, тӀаккха цо хӀун гойту? Дала бохучу кепара ца йина цо и Ӏамал. Цундела и Ӏибадат АллахӀана дан дезаш ду, и хьакъ, и ду вайна тӀехь дерг. Яар, малар, ялаяр, яхийтар, хӀусам йоттар, уьш шадерриге кхоалгӀа, итталгӀа хӀумаш ду. Даиман хьалхадаьккхина лело дан дезаш дерг, даиман хьалхадаьккхина лело дезаш дерг, иза АллахӀан хьакъ ду. И ца леладар ду нахе дагӀнарг даиман. ТӀаккха и АллахӀан хьакъ дӀа а тоьттуш, шен хьашташ, маслахьатан бохуш, кхечу кепара бохуш, бух боцуш хӀумаш леладар, иза АллахӀан хьакъ дӀатеттар ду. И АллахӀан хьакъ дӀатеттар ву стагана даиман эшам бо. Цундела массо а хенахь, массо а меттехь, массо а заманахь, массо а чу хьолехь АллахӀан хьакъ, АллахӀан хьакъ хьалхадоккхуш верг вуй, цкъа а эшаме хир вац иза, даиман толаме хир ву иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала ахь хьайна дуьненан эшам беш, шен хьакъ хьалхадаьккхинехь, хьо цкъа а эшаме хуьлуьйтур вац. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала шен дуьхьа дина долу хӀума, иза цкъа а эшаме хуьлуьйтуш доцун дера. Ахь АллахӀ хаьржи, АллахӀа хьо хаьржу. Ахь АллахӀ хаьржи, АллахӀа хьо хаьржу. Хьуна цундела: «Инна ланансуру русулана валлазина аману фил хьаяти дунья». Ша Ӏаннена Ӏийр ма вац гӀо ца деш шен пайхамаршна, ийман диллина болчу нахана, дуьнен чохь а ю, эхартан дийнахь а. Аьлча ахь АллахӀан хьакъ хоржу, хьайна хала далахь, АллахӀ Дала хьуна хоржу паргӀато. Кхечанхьа ма-аллара: «Ва ман яттакъиллахӀа яджӀал лахӀу махраджан ва ярзукъхӀу мин хьайсу ла яхьтасиб». Шех кхоьрий хьо, шен хьакъ хьалхадоккхий ахь, ша хьуна ца моьттучу кепара аравала меттиг лур бу хьуна тӀехӀоьттина йолчу халонах. Хьуна ризкъ лур ду ца моьттучу кепара агӀор. Цундела шен хьакъ хьалхадаккхар ду хьуна тӀехь, ша шена тӀе лоцу боху Дала, тӀаккха хьуна ризкъ дала. Хьуна тӀехӀоьттина долу суьртах хьо паргӀатваккха. ХӀунда аьлча хьайн цхьа мекаллонаш лелош тӀехӀоьттина йолу халонах кӀелхьарвала гӀертий хьо, Делан хьакъ эша а деш, Дала хьо кхин чу тухур ву. Амма хьайна хала далахь, Делан хьакъ хьала а доккхуш, цунна тӀе а товш, хьайга далуш долу бахьана дой ахь, тӀаккха Дала хьуна аьтто лур ю дуьнен чохь, эхартан дийнахь. Дала кхечанхьа боху: «اعبدوا الله ما لكم من إله غيره». Ӏибадат де АллахӀан, аьлча шена боху Дала. Ша воцург кхин хӀун дела оьшу шуна? «إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم», элира боху пайхамаро, Нухьас, Ӏалайхиссалам. Де Ӏибадат АллахӀан. И воцург кхин хӀун дела оьшу шуна? Кхин дела ву шун? Ша баккъала кхера ма кхоьру шуна, шуна хилар чӀогӀа Ӏазаб. Хила а хилла царна иза. Дуьнен чохь уьш хин бу бахана хӀаллакьхилла вайна ма хаьара, эс тӀехь чекхдаьлла а дац иза. Эхарт дийнахь гуттаренна даиман Ӏазаб хир долуш ду. Иштта кхидӀа долу къаьмнашна а. Иштта Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, хилла волчу хенахь хилла волу ФирӀавна. Дуьнен чохь Ӏазаб ду царна, эхарт дийнахь Ӏазаб ду царна. Ша долу бахьана хӀун ду? АллахӀ ца хаьржира цара шайн Дела. АллахӀан Ӏибадат дан дуьхьал бевлира уьш, кхайкхар тӀехь, дехар тӀехь, тӀетовжар тӀехь, хӀума хьанал хьарам дар тӀехь. Массо а заманахь хилла бу и элой керстанехан шайн луъург хьанал деш, шайн луъург хьарам деш. Цу кепара АллахӀан хьакъ АллахӀаца къийсина цара. Шайн пайхамарш бахкийтича а, и АллахӀан хьакъ дӀа а ца делла цара. Цундела АллахӀ Дала уьш хӀаллакбина. Шеца шен хьакъ къуьйсуш верг АллахӀ Дала даиман хӀаллаквеш ву. Даиман цуьнан сий дойуш ду цо. Цу кепара кхоалгӀа дакъа тавхьиди АллахӀ цхьаъ варан, иза ду тавхьидул Ӏибада, АллахӀ цхьаъ вар тӀехь, Ӏибадатехь. Аьлча нийса АллахӀан бен Ӏибадат ца дохь, аьлча АллахӀе бен ца кхойкхахь. Таханлерчу дийнахь эзаршка нах бу вайна АллахӀ воцчу кхечуьнга кхойкхуш, АллахӀ воцчу кхечуьнга доьхуш, АллахӀ воцчу кхечуьнга тӀетевжаш. Хуьлийла уьш пайхамарш, хуьлийла уьш маликаш, хуьлийла уьш авлияаш. Амма иза шадерриге доккха ширк ду, АллахӀ Дала цкъа а гечдийр доцуш. Цо тоба даллалц, ша валлалц, ша валле. Цундела АллахӀ воцчуьнга деха а, кхайкха а, тӀетовжа а мегаш дац, и даккхийчу ширкех ширк ду. АллахӀе кхайкхахь, АллахӀе дехахь, АллахӀана тӀетовжахь, хьо АллахӀана Ӏибадат деш ву. Кхечуьнга дехахь, кхечунна тӀетовжахь хьо. Кхечуьнга дехахь ахь юха а, хьо айхьа доьхуш волчунна, хьо тӀетовжуш волчунна Ӏибадат деш ву. Хьуна иштта ца хетахь, ахь иштта ца бахахь. ХӀунда аьлча АллахӀа боху иштта, субхьанаху ва таӀала, иштта элчано боху иштта, Ӏалайхиссалату вассалам. Валлаху аӀлам. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.